Payap-payabak po kay kayungan. Kingal doy di pagmasosyanan ni Santa Iglesia. Ing kapigaganakan kari Marta, Lazaro at Maria ning Betanya. Kampeda po din kikatamong pasariling kapagnasan kaninting misa. Pakiyabet ala naman po ring makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris Enono Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Sorrentino and family. Kapasalamatan na naman king Aldo ng Kebaitan, Annalie Gosun. Kapasalamatan na rin magmasusi king Aldo ng karelang anibersaryo ng kasal, di Mr. Benji and Mrs. Marilu Aldana. Special intention, Ditch Elita David and family, Felipe Pajardo, Mario Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family, Ariel and Josepina Macabali, Michael Gintu. Para king malalagwang kapaldadan dari Norma Kiambao, Rolando Bayot, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Amalia Sumang, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Joy Manalo. Para king lananggang kapainawaning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Jesus, Eda, Rodolfo, Cecilia, Larny, Father Marcelino, Monsignor Tan, Apolonia, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Otang mititipon laring adwa atlu, karing busal da tsukunganan Ginu, mantabe ka sa Ginong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyu, potang daralit ming ke kang lugut, o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Kinaguningin pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, maya payabak kay kaingan po, at kaya betala po rin ang anak, mag-undergo leaders seminar, Parish Youth Leaders la po rin pangaditala, baka magpari lang ng pong magmadre. No, mga sisters, magmamadre lahat yan. Ito, yung mga bata, tsaka magpapari. At ingadong ini, piyesta ng Santa Marta. Pero balo ko, abenala ni tingkapatid ni Mariam po Lazaro kay New Liturgy. Ila po rin barkada ng hapang ginong ni kakapatid.
At bang kanita bebet ang matampangganap kaniting kapag masusyon si siyantala parang kasalanan tamo at manyad pantawad at pakalulo king apong Ginoo. Ginoo ikay mitubod, king bugtong mong anak, ban mi kabye kami, king kapamilatana, Ginoo pakalulo. Ginoo ikay mituro, ingay kay sukat, maliligalig at mababalisa, karing dakalabage. Ing tunay kailangan, ing makirandam at tupad, king kekang amano, Kristo pakalulo. Ginoo iking pamanyubling me at ing biye, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga, manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ing anak mo, peparangalan ni Santa Marta, kapamilataning pamyandalo na, king kayang pibale-bale, anting metong abisita, kapamilatan din kayang panalangin, apagsilbihan miya sana, Kristo, karing kaya kaming kapatad, at matulan mo king tanggapan lungub banwa, anting tunay ming pibale-bale. Itihadan mi, king kapamilatan ng ginuming Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning Exodo. Inyang mibalik ya Moises karing tao, selita nangan karelo, ing sablang yuyutos na't patupad ning Ginoo. Ngarangang mekibat king metong mong siwala, tuparan milangan ding sablang kautusan, abinyena ning Ginoo. Binili nangang Moises king metong kasulatan, ing sablang inutos na ning Ginoo. Itang kabukasan na yabak amaranon, mitalakadyang meto ngay altar, king lele bundok, at sakaya mitalakad 12 asyas abato, mga intulid ya, ing balang metong kareti, king metong karing 12 ng tribo ning Israel. Kaybat, mitubo diyang mapilan akayanakan alalaki, bandulok karingayin para king Ginoo, at midawon, mapila na baka, bilang ayin sakripisyong pisulu-suluan. Kinuha ng Moises ing kapit na king daya, at binili na king maragul alulanan, sinabog na king altar ing mitagan, kaybat na nito, kinuha ni ing libro ning kasunduan, at binasa ning masikan karing tao. Ngarang may kibat ding tao, tuparan mingan at daptan, ing sablang inutos na ning Ginoo. Kinuha na kanitang Moises ing daya karing lulanan, at pisika na nalakaniti ring tao. Nga nakarela, itiya ing daya at tandanan ing kasunduan, at tinatag na ning Ginoo, kambeyo, kanitang binye na lareting sablang kautusan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Iyang pangyaking Diyos, ing metong ayayin ning kapasalamatan. Iyang pangyaking Diyos, ing metong ayayin ning kapasalamatan. Ing mayupayang tutu, ing Diyos sa Ginoo, magsalitaya. Awsane ing mabilugayato, manibat king aslagan, ang gaking albugan. Ing Diyos sa slagya, ibat karing Sion, ing syudad asakdal king legwan. Iyang pangyaking Diyos, ing metong ayayin ning kapasalamatan. Ngana, tipunan nyo laring taong tapat, ing balen ame kikasundo ka ko, kambena ning karelang ayin sakripisyo, ing banwa papasyag na, king ing Diyos makatuliran ya, iya mismo ing ukom. Iyang pangyaking Diyos, ing metong ayayin ning kapasalamatan.
Ing sukat king Diyos a kaya kang iyayin, ya ing kapasalamatan, at kaya kang pangako, king kakatas-katasan, kaya kang tuparan, king oras ning kaya kayong kaligaligan, maus kayo kanako, iligtas da kayo, at parangalan yuko. Iyang pangyaking Diyos, ing metong ayay ning kapasalamatan. Alleluia, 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 Alleluia. Ding amano mo Ginu, espiritula at bie, at ilo kaya ka, ding amano ning bie, alanganga. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa kay may pabalita ag pangkang San Mateo. Salita niya namang Jesus karing tao ing metong pangtalimhaga. Ing kayarian na ning Diyos, kawangis na ning metong ataong sinalbag maya pabini king kayang asikan. Misa na bingi, kabang matutudlaring sabla, di natanging kasalang na, at sinalbagyang bining marawak adikot, busa na ning trigo at sakaya meko. Inyang tinubo at memo nga yung trigo, linto mo naman ing marawak adikot. Inyari nga lipa na ning menasik linapit na kayat ngara, puwari mayap abining ing silbagyo Gino. Makananong may kasamot dikot a marawak. May kibat siya, depat na yan ing metong kong kasalang. Kitang daring kayang alipan. Buriyo pong putputan ming dikot. Aliyo nga nang may kibat. Magkangking pamamutput yu pati trigo tuki. Paboran yung parehong tumubo ang kaking panaw ng pamamalot. Potong oras ng palutan, sabihan ko karing talapalot. Tipunan yung mumuning ing dikot at sa kayaptasan at dulukan. At tipunan nyo king kanakong kamaling ing trigo. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. So, kasama po natin itong mga leaders sa mga iba't ibang chapels. Lahat kaya ito matitino. Matitino ba kayo? Wala bang masamang damo sa inyo? Normally po parang ganun ang gusto nang gawin Gusto natin gawing puro, huwag mahaluan. Ika nga, sa isang basket na kamatis, lagyan mo lang ng isang bulok na kamatis, mahahawa yung marami at maraming mabubulok. Kaya mas magandang tanggalin mo na yung bulok na kamatis kaysa sa lahat ng kamatis ay mabubulok. Sino bang bulok na kamatis sa inyo? Meron bang bulok na kamatis? Baka mahawa ang kabuuan. Siguro sa kamatis, pwede po yan. Tanggalin mo na kalagad, itapon yung bulok. Pwede pa siguro yun sa mga prutas. Tanggalin mo na kagad yung anumang sira. Pero sa atin, parang mahirap i-apply yan. Di po ba yan ang ginawa ng dating presidente? Lilinisin daw ang Pilipinas na lahat ng mga drogista na lilipulin para linisin ang bayan. Pero parang ang sama-sama na nangyari kasi ultimo mga inosente ay nadamay. Kaya tuloy ngayon may kaso sa ICC. Diba? Medyo mahirap yung ganon. Though maganda yung intention, pero parang mali ang pamamaraan
At mahirap nga i-apply dito. Na, parang marami na rin sumubok ng mga ganyang leaders na gustong linisin ang bayan. Ang pamamaraan ay yung pagkitil ng buhay sa mga mahihina at mga di produktibo. Pero yun hindi nagtatagumpay. Kasi parang may mali. May mali. Ang Panginoon sa ating Ebanghelyo, yung tungkol dito sa trigong iniasik na mabuting binhi, kasabay na tumubo ay masamang damo. Ito lang ang realidad ng buhay. Na sa buhay natin dito, side by side, nabubuhay tayong magkakasama, mabubuti at masasama. At kahit naman sa ating sariling buhay, ganyan ang nangyayari. Dito, naglalabanan ng masama at mabuti. Kaya, kung sa labas ng buhay natin, alisin natin yung mga bulok. Tayo rin naman nagagawa ng mga bulok. Tayo rin naman ay nakakagawa ng kasalanan. Tayo naman ay may kahinaan. Kaya, paano mong isi-separate yung makasalanan o kaya nagkakasala o kaya mahina? Sa loob ng simbahan, lahat ba ng mga pumapasok sa simbahan ay mga banal? Lahat ba ng nagsisimba ay mababait? Lahat ba ng naglilingkod sa simbahan matitino? Lahat ba ng mga pare, banal? Lahat ng mga madre, straight kung mabuhay, straight. Siyempre hindi, di ba? Kaya dito para yung may-ari ng lupa dito, hayaan niyang mabuhay pareho yung trigo at saka yung masamang damo. Nilalarawan lang kung paano tayo tinatato ng Diyos dito sa mundo. Makikita natin kung paano minamahal niya yung trigo at minamahal din niya yung masasamang damo. Na ibig sabihin, masaya siya sa mga matitino, pero inaalagaan niya at inaakay din sa pagbabago, sa kabanalan ang mga masasamang damo. Kaya ang simbahan po, tama, ito'y para sa mga banal na tao. Pero ito rin is para sa mga nagkakasala, para sa mga masasama. Dahil ayaw ng Diyos, hindi kinagagalak ng Diyos ang parusahan ng sinuman, ang mapahamak ang sinuman, kundi ang lahat ay maligtas. Kaya tayo rin po kung paano ang Diyos na minamahal ang lahat, ultimo yung mga masasama, nagkakasala at inaakay tungo sa pagbabago. Dapat ganyan din tayo. Actually, dapat kung sino pang nagkakasala, kung sino mang mas mahina, sila nga dapat ang mas tutukan, akayin tungo sa pagbabago at kabanalan. Hindi natin ipagdarasal na sila'y makarma. Hindi natin ipagdarasal na ang mga nagkakasala at may malalaking atraso sa lipunan sa bayan ay malasin sa buhay. Kundi kung paano ang hangarin ng Diyos sa bawat isa, ang kaligtasan, ganyan din po ang ating hangarin. Ultimo sa mga nakagawa ng krimen o may malaking kasalanan sa atin o kaya sa bayan, ang kanilang kaligtasan. Kaya sa mga bata pong ito, hindi naman lahat yan matino. Hindi naman lahat yan ayos. Kaya sa inyong mga leaders, tignan nyo kung sino medyo mahina, kung sino ay medyo napapariwara, sana yun ang mas tutukan nyo, akayin.
tungo sa matinong buhay at mabuting buhay. Buhay na laan sa Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinting mga kahilingan, tayong lahat na minamahalan ng Diyos, mabuti man o masama. At ang harangan niya ay ang kaligtasan ng lahat. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang Kristiyano, makinabang langan sa king sakramento ning pamagpenitensya, balang agad makapakikasunduking Diyos at karing aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang obispo at pari, kambening makaapostol akaya panlog, paratila sanang makasadyang lumingap karing manintun kasundo, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang mangailangan, atuklasan desa i Kristo, karing magmasabal karela, king espiritu ning lugod, pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangang makatipon keti, manakita sanang tula, king pamipatutukang Kristo, kapamilataning pamanyapat tang mayap karing aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo in sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, lipat ning kaya kaming kinan, ipaintulot mong apayas lagming lugod mo, king yato, kapamilataning pamakyapos mi kaya ka. Ing bukod ming kapagnasan, ing luguran da ka, ading paraming tao, antimono makananon mo king liguran. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Kakong Diyos, kakuyang yampang, alaka, peka manyaman, bilang kakong kapuryan, king pikalub na kaligtasan, mapaglunos yaing Diyos yang makatuliran, yakabuding penaligan ang aking kasakitan. King kakong Diyos, kakuyang yampang, alaka, peka manyaman, bilang kakong kapuryan, king pikalub na kaligtasan, at neng mabibigla ko, agad kong sasabihan, alakang ayasahan, nune mo'y Diyos amiglala. King kakong Diyos, kakuyang yampang, alaka, peka manyaman, bilang kakong kapuryan, king pikalub na kaligtasan, bilang kakong kapuryan, king pikalub na kaligtasan. Manalangin kay pakamalang tapatad, banting kay katamong daw, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya.
Oy pamimiglalang pupurianda ka, poli ning kekang ligaya kaniting piyesta ng Santa Marta. Tanggapan mo iting kasuywan, ning kaya kaming pamanyamba, antimonong makanana mong tinggap, ing kayang lugod. Tinganadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kalinuing pap, Diyos king alanganggan lubos mahipaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Di na tayong anak ning metong ayindong birhen, tidwa na da ring mapalad at dali sa puso, at tiro kapamilatan ng kabilugan ng biye, ing kaganapan ng kadinisa. Pinili ng parating tupad, kimbanan mong kaburian, at miminto ang gamang king kamatayan para kaya kami. May dadawon king kayang sarili kaya ka, anting ganap ay ayin. Tayo gulalin nung masipit king kaya kang kasuywan, detang milakwan king sablang bagay alang-alang kaya ka, at pengako nang makatuklas ng masolong pibandyan karing banwa. Urinita, kaberi sablang koro, ding anghel karing banwa, dadalit ning kaya kang ligaya, lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa may paya, yato king kaya kang ligaya. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagpadalampumi, pabanalan mo sa rating ayin king espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayuya, may daon, kusang lug, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat, tsakeka. Piraso ne, binyene, karing kayang disipulo, nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kibaning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo, nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayat talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo me tenga, y Cristo sino Cristo Gaganakan mi ay pa, ing kamatay na pamanyabli na may biyaning anak mo, darang may kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaghanap kimeto yato, ban may ganap ikilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganaka mo na naman, di kapatad ming pepay nawan at manining sabing niya, lalo lang na yung talasoy mo yung Padre Jeffrey, kambiyan ng Cecilia, Eda at Luz. At ing alapang mayang unabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biyalang angga. Ban kaya benang Maria, imbirhenin doon ng Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tatu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga.
manalain tamit mong kapanililugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, hingga kanan ni King Aldo, hingga mo kaya kami King Aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, at yung pangamatawad mi karing may kasala kaya kami. Igabos mo kami kisablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambeni maligay kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapanghabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, igang mabibi at magari, manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Timi kakapatabi po gayon, tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kanyan po. Kordero ng Diyos, ing malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, nuantang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, apotekas ming amana mo. Mayap na. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. To thee, that I may praise thee with thy saints forever. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me.
passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pagkalod mi kaya kaming katawan at dayanin kaya kang anak, banikapos mo kami kingay karampatan na kaugnayan kaniting lilipas sa biye. Kapamilatan ng alimbawa ng Santa Marta, susulong yung lugod mi kaya ka tiking yato. At magtamasa kami, kapilan man king pamanangal mi, king ligaya mo karimbanwa. Itihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. O, sangkoreng anak kini kayo para king special blessing. Ya, siguro sinlag na yung Aldo kasi tsuka yun Kasi makaslag na yung Aldo. Pangaditala po rin yun. Manatili tapang makatalakad. Pangaditala rin yun tama Okay. Ing kasopan tama siya kinagining Ginoo may ngawa king bano at labuad. Yung Ginoo manatili kayo. Manalangin tamo, Diyos ay pami, ika ing biyemi, at kaya kamanibatan ing biyemi. Bigyan mong mibait na reting anak, uling king sarili mong kapagnasan, at kang panibalang misyon, at tungkol para karelangan. Kaniting Aldo, lalapit milakeka, ila maging pamuntok, dareng kanya-kanila ng kapilya. Ipagkalod mo karelang sapat na kapiyasan at gelingan, pati na yung kalusugan. At na naman yung abilidad, at pagkalod mo karela, akwara sana nga pasalungan, king pamanantabi, ding karelang makatuwa, ding talaturo, at ding inumang taong tatayid karela. Bang panyatan ng Aldo, agamit deiti, emo king sarilida, na naking kapakanan daring marakal, bang siwanda ka, at ding marakal, kaparadang tao. Tiyang adamiking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo manatili kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may pahintuto, ing iba, amponing anak, amponing banal Espiritu. May arinig kakatang kapag masusyan o may tanangin luguran tayong Diyos ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos. Palapakan tapo rin niyo. Ela pa yata may tuttud kanina. Ela pa may tuttud.